Itu dari Mak Rajab, papanjang jolah lagu nan iko, masuak iyo talingo ambo. Tolong atrekan kaset Riri sabanta ka baliak. Ko pasan Mak Rajab. Tolong, Kak. Oi sayang den, nenek kanduang alah ka muko. Mampapanjang lagu onde samalam ko. Oi di siko hati, oi mangko tibo. Abang Rajab hati ka musik alah bapunyo. Tabang malayo titian di batu sangko. Uda indak pulang den jua ka sabalah. Tabang lah malayo titian danau Simarak. Uda indak pulang tapaso ka bacakak. Piti jo panarimo tai papanjang jolah di lagu nan iko, sarato jo Bang Andi. Tolong tikam pulo dek adiak nan mamacikan boneka kuniang ko, ya. Awak di Pagoro Baru, tolong jadian bana diak, sia namo, di ma tingga, nomor HP, laki lah bara urang, ya. Oh. Beti jo saketek pasan Bang Dada, Bang Orpan, Putra Situjuah jo rombongan Putra Piliang. Osi, iko Desi lah taragak bana mandukuang anak ketek ko, tando-tando a kini ko. Lanjut, panjang. Hop, buang tai. Ko dari Mang Tai, siang ari tarang bak bulan, tolong jalian bana diak-diak malam ko, buliah nak tahu pulo Mang Tai, laki lah bara urang. Sana mulai. Oi nenek Mukta, oi dangakan juo. Bialah denai dek abang mandenangkannyo. Jikok status denai, oi, ka ditanyo. Oi basi gadih, dek bang salamo ko. Abang lah malayang titian urang di darek. Abang indak pulang tampek tido nan baketek. Abang lah malayang titian urang Padang Lua. Abang indak pulang tapaso lalok di lua. Hop, anduang. Hah? Ko den ulang ka muko baliak, kecek anduang. Itu se nyo. Itu se kironyo. Nah, lanjut. Den ulang ka muko baliak. Oi, mano dek anduang nan baganduang, oi, bapapanjang. Bialah nan bani nan baganduang, oi, baganduang. Kalau ni bana nan baganduang, bialah nan cabang. Asal ajo tingga nan baganduang, oi, bapalanjang. Sabab malayo titian urang karana. Udah indak pulang salimuik nan kusau-kusau. Sabab malayo. Oh, gasan anduang. Kodok-kodok lah den ka muko yo ro yo. Sosek ambiak biliak piti den. Kiro 85 tabalian den nyo yo. Ah, ado jo jatah den sakali lai lai je. Jadi, duang. Ah, den ka muko lo, pasan burak. Ko dari Kanda Cipuk Jopang, Sirian jo Burak, Bang Doni ndak katinggalan, batanyo pulo Cipuk Jopang. Oh, Prita, nah status Prita kini baa? Lai sadang ampek tigo Prita, nyak awak taragak lo. Dadal. Oh, ko dari Dadal, baitu jo Bang Orpan, taruih jo Putra Piliang. Oh, Mak Nduang. Tarimo kasih banyak, Mak Nduang, yo. Mangkonyo Mak Nduang ka muko kan dek ulah mancaliak Bunda Yola, yo. Iyo, yo. Ngaku si Mak Nduang, yo. Yo, yo. Oh. Hah, dukun, baa dek takuik, yo. Yo, dukun. Yo, ko pasan Mak Nduang, yo. Yo, sayang. Yo. Pasan Mak Nduang. Oh, ado je lah. Rere naiak. Ah, deh, baiklah. Naiak Prita dulu, sasudah itu tolong tikam dek Rere. Oi, nan dek burak, 12 tangah malam ko. Jo Cipuk Jopang, ondeh lah sairingnyo. Lai kok kawan sabalah dah burak laki di barato. Tarago awak nan kini lai berai pulo. Sabalah malayo. Samantaro Prita barendang, nan mudo-mudo ko tolong goyangan badan saketek, ya. Buliah nak sanang pulo Bang Andi Muangtai mancaliak, ya, pasan anduang. Baitu juo dari dangulu nan guru ambo sapado siko dek ari lah laruik tangah malam guru. Ado muluik tadorong kato tarompek, balajar maaf. Tarimo kasih dangulu. Salamaik jalan, tarimo kasih lah manyilau kami. Lanjut, papanjang. Dek Cipuk Jopang dah burak lai nyo datang. Nan dek anduang di kamus lai di siko. Sadang bapandang Cipuk Jopang awak lai sayang. Raso ka dibawo nan kanduang pulang beko. Lapang lapang layo titian urang di danau. Udah indak pulang nan ka sudah kusau-kusau. Lapang lapang layo. Saketek pasan ka nan cipuak jopang, Bang Tony, Siriang jo Daburak. Oh, Prita, lai ndak mati kanai ambok sajo, cipuak jopang ko, ya. Sabab baa baitu, Ita dek anak dendang, eh. Kalau nan anak dendang ko kan tasobokkan pambok, ya. Inyak nan abang iyolah baper ta, ya. Baper. Eh, jopuk lah cipuak jopang kan. Baitu juo Abang Dewa, Siriang jo Bang Rudi, salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuak. Op, Kendra Putra Dewa. Baitu juo dari Kanda Putra Dewa, Siriang jo Bang Rudi. Bagurau samalam suntuak kabake mamak dunsanak, nan basibak jo basisi, ya. Pasan kabake Dadal. Oh, Dadal, indak manyangko ambo doh, mambukak lapiak Dadal baduo jo Bang Orpan siko, ya, ya. Ya. Tambah pulo burak je, ya. Ko pasan Abang Dewa, sarato jo Bang Rudi. Lanjut, papanjang. Awak lai indak dek burak nan tukang ambok. Burak lantas sabuik nan tukang ambok ko agaknyo. Saketek pasan Bang Rudi. Oh, Dadal, ambo caliak Ella ko batambah kuruih, Dadal pangan. Pasan Bang Rudi. Jan model itu bana makan tangan je. Makan tangan. Dadal pangan Ella, baa dek kuruihnyo kini, pasan Bang Rudi. Oh, kato pajabiak yang basambuik, oh, Bang Rudi, tapi kan Ella lah babisiak kabake Bang Dadal tadi, ya. Mangkonyo tambah kuruih badan ko dek ulah mamikian Bang Rudi, kecek, ya. Ka pasan Dadal, Bang Orpan, Putra Situjuah jo rombongan. Op, Ella, Desi, nan boneka ko Bang Orpan samo Dadal mambalian ko, ya. Ka pasan Kanda Putra Dewa, sarato jo Bang Rudi. Papanjang. Nan boneka ko Bang Orpan samo Dadal mambalian. Kawasan Bang Dewan, sarato jo Bang Rudi. Hop, Dadal. Saketek pasan Dadal, Kanda Putra Dewa, Bang Rudi, baru tahu Kanda Putra Dewa jo Bang Rudi, ya. Mangkonyo dek babalian, takuik inyo kesepian, ya. Beko manjalang lalok tu, ya, padonyo lalok surang rancak jo boneka se lah, ya. Malakik Bang Dadal pulang. Oh. Saketek pasan Bang Rudi, oh Dadal. Siap Ella ko batangani, lah tambah kuruihnyo, tu baumbuaknyo jo boneka lai, ya. Jan sekejam itu bana jadi laki-laki lai. Ya, iko lah jadi laki-laki, jadi laki-laki sekejam burak. Bapanjang. Kujang Cilalek, Kek Tiang, salamaik datang. Kalau mantun nan gagiahnyo itu sabana pandai mambalian fakta namo tu mah, ya. Lah pasti gurunyo Dadal tu, ya. Sabab kalau nan Dadal tu santiang bana mambalian fakta, ka pasan Bang Rudi jo Bang Dewa. Lanjut. Bukannyo kami Rudi mambalian fakta, kami bakato dek abang oi sabananyo. Dek pandai bana Abang Rudi kini bakila. Bang Orpan, Abang Dadal memang jadi korbannyo. Tabang layang titian nan Bukik Tinggi. Abang indak pulang tapaso dicari ganti. Tabang layang titian urang di danau. Abang indak pulang dicari oi jo nan pisau. Yalah, lagu salanjuiknyo kito papanjang, ya, nak, samo lapeh panarakan kito sakeluarga. Pintak buliah kandak balaku kito gelekkan ko kandak dari rombongan tadi setuju, kito lenongkan.